Hola chicas y chicos, ¿cómo están el día de hoy? Bienvenidos una vez más a mi canal. El día de hoy estaremos reaccionando al episodio 5 de Between Us. Ya es de noche, espero no hacer mucha bulla para los vecinos porque si no voy a despertar a todo el mundo. Estoy grabando esto bastante tarde, son las 11:30 más o menos, así que trataré de emocionarme discretamente. Pero bueno chicos, sin nada más que decir, comencemos con el video. ¿Qué pasó? Cada uno en lo suyo. Uno comiendo, otro en el celular. Habla el que está 24/7 en el celular jugando. Ah, pero cuando a él le toca ser espectador del silencio. Una vez al año no hace daño. Él usa mi filosofía. Aunque en mi caso son más de una vez al año. Cierto. Recordemos que casi se lleva todo el supermercado cuando fueron a comprar. ว่าแต่มึงกับไอดีนช่วงนี้สนิทกันจังเนาะ Uy. สนิทอะไรวะ ¿De qué más va a estar hablando Lin? Formación, ¿por qué? Porque tenía 20 dramas Queen. Pero no, bueno, a comparación de otras traducciones está mucho mejor. ล่าสุดที่ไหนล่ะอควาเรียมเด็กตื่นใต้ทะเลไง ¡El acuario! กูเปลี่ยนใจละตอนแรกกูว่าจะอาสาพรีเซนต์ให้แต่ไหนๆก็เป็นงานกลุ่มเพราะฉะนั้นคนละหัวข้อก็แล้วกัน La venganza de Lin. มาทำเนื้อหายขนาดนี้แล้วยังพรีเซนต์อีกมีหน้าเลยกูใช่ Tú y tu bocota azul. แล้วถ้าขาดของกินยังพามทำหายกูได้ปะ ดูอีกไอ้สัตว์เสยอีกคนหนึ่งแล้ว Estos dos amigos. Son un ไม่ฟั caso. งเลยวะ ฟังเพลงไง Nah. แต่ ¿En serio? ปกติมึงไม่ค่อยฟังเพลง Oh. พวกมึงเคยไหมวะ Ese ที่อยา es ก el รู้ว่าคนที่ tema. เราถูกใจชอบอะไร Oh. คิดอะไร Se está interesando por los gustos de ที่อยากรู้ Chile. ว่าคนที่อยากรู้ว่าเขาคิดอะไรจากเพลงที่เขาฟัง Oh my god. Ya lo perdimos, gente. Un minuto de silencio por su corazoncito. Y él también lo está escuchando. โอ้มะนาวตกใจหมดเลย ฟังด้วยดิเฮ้ยเพลงเดิมอีกแล้วที่จะฟังเพลงใหม่บ้างไง ไม่เคยได้ยินหรอเวลาเรายินฟังเพลงไหนในช่วงเวลานั้นๆน่ะพอย้อนกลับไปฟังเพลงนั้นก็จะกลายเป็นเรื่องเล่าช่วงหนึ่งของชีวิตเราไงเป็นไงเขาพูดอะไรเทพปะ Yo no entendí. อะไรวะ No entendí, pero no sé si fue por la traducción. Pero creo que quiso decir que una misma canción podría tener diferentes significados de acuerdo al momento en que lo escuches. O algo así. ตอนอยู่บนรถอะเปิดฟังเพลงนี้วนไปเรื่อยๆเดี๋ยวนี้มันเต็มหมดแล้วเนี่ยแหมเดี๋ยวนี้อะไรก็พี่วินนะ Ay, al igual que tú y pidín. Pidín. ถามกลุ่มพี่เหรอครับ Oye, estos dos. Oh my god. La ghost ship que sé que muchos ถ้า tienen. งั้นเพลงนี้ก็เป็นเพลงรัก ที่ยังไม่แน่ใจว่ารัก แสดงว่าทีมกำลังลังเลเหรอลังเลเหรอ เปล่าสักหน่อยอ่ะเพลงมันเพราะ
กันหน้าที่ทำให้ทีมของเราลังเล หรือว่าจะเป็นคนที่มารับเมื่อวาน ตัวดีนะหยุดเลยนะตัวดี ทีม Oh my god, คิดเหรอ el ว่าเรื่อง Team แบบ Farm ที่ es มารับเมื่ real. อวาน Ay, no, es que miren lo bonitos que se ven. ทีม ทีมคิดเหรอว่าเรื่องแบบเนี้ยเราจะพลาด ป้าแต่มะนาวเหรอช่วงนี้ Ya le ข่าว tocaba, ว่า ya le tocaba. รู้เรื่องในชมรมว่ายน้ำเยอะใครเป็นพิเศษเหรอ เฮ้ย อาจารย์มาแล้วเรื่องไหนเนี่ย มาเรียกวะดิมันเพิ่งโทรมาหาเมื่อกี้เอง มันบอกว่าเดี๋ยวมันจะวนไปรับพี่วินก่อนอ่ะ ค่อยมาหาเรา Prioridades. แล้วที่เราไม่ซื้ออะไรบ้างนะนี่เจ้าของใหญ่ทั้งนั้นเลยอ่ะแล้วไอ้ทีมมันจะไปใส่พอได้ยังไงวะ หรือว่า กูจะอาสาไปดี ตอนนั้นแน่นักมึงอะต้อง No ไป encuentro fallas en su ไม่ได้ lógica. เว้ย เฮ้ย นั่นปิ้นนี่ปิ้นเอ้า ไม่ขึ้นเรียนกันหรอ ทำไมมาอยู่ตรงนี้อ่ะ อาจารย์เพิ่งปล่อยเมื่อกี้นี้เลยอ่ะ นี่พวกเรานึกว่าปิ้นจะไม่มาเนี่ย ก็เลยไม่ได้โทรตามอ่ะ โอ้โห คิดว่าจะมาทันครึ่งหลังอ่ะ นี่มาเสียเที่ยวอยู่แล้วเหรอ Ay, mi vida. Cada minuto es valioso para él. Así se siente cuando llegas a clase y resulta que no había. Sobre todo cuando vives a 2 horas de la universidad. ปิ้นไปทำงานมาหรอ หน้าโคตรเหนื่อยเลยอ่ะ อยู่กองตั้งแต่เมื่อคืนอ่ะ นี่กลับห้องแล้วก็รีบอาบน้ำแล้วก็มาเรียนเลยเดี๋ยวตอนนี้ต้องไปอีเวนต์ต่ออีกอ่ะ Oh my god. Eso quiere decir 2 días seguidos sin dormir. ได้ครับ Sí hay personas que lo reconocen. Pobre muchachito. ปิ้นงั้นรีบกลับไปพักไหมอะถ้าอยู่ต่อนะ ไม่ได้พักแน่นั่นดิ Podría aprovechar que no tiene clase y dormir. อะไรของมันวะซ้อมมอไซค์เป็นไป ก็พอได้นะ Lo va a llevar en... พวกมึง ¿Tiene una moto? Bueno, no. Ah, cierto. Bien, mira Casi para lo allá. atropella con una moto. แล้วใครจะช่วยกูยกของอ่ะ อะไรของมันวะ No que no había espacio. Ahora que hay un espacio. เดี๋ยวไปรอนี่ก่อนนะ Príncipe. Es que suena tan bonito. Cosita. Su carterita. Me encanta. Su sonrisa también. Es tan chiquito. O sea, no es que sea chiquito. ก่อน Ustedes saben a qué me refiero. กระซิบ Tiene las vibes de ser un bebito. ก่อนแน่นนะปิ้นจะซิ่งแล้วอ่ะก่อนแน่น Oh. Muero de dulzura. ดีมากผมเดี๋ยวแยกกันเดินดีกว่า จะได้เร็วขึ้นซื้อน้ำเปล่าแบบแพ็คมาเยอะๆด้วยนะวันงานจะได้ไปแจกเด็กที่มาชมรมได้ที่เอาขวดเล็กขวดใหญ่ครับต้องขวดเล็กก็ได้แล้วถ้าขวดเล็กหมดล่ะครับ ก็เอาขวดใหญ่มาเราถ้าขวดใหญ่หมดอ่ะ Oh my god. มึงก็หาซื้อเองสิเฮ้ย Creo que tengo la paciencia de Win. อะไรมึงอ่ะอะไรอ่ะเฮียก็เผื่อเอาไปแจกเพื่อนที่ชมรมไงก็มาซื้อขนม Para todo el club, sí, claro. Son intereses propios de อะไร él. อ่ะเฮียก็มาซื้อขนมแจกเด็กๆไม่ใช่มาซื้อให้ตัวเอง กองทัพต้องเดินในท้องปะท้องไม่อิ่มงานก็ไม่ดีดิก็สองผมนะ ¿Por el ejército te refieres a ti? ปะไม่ใช่ว่าอื่นกัน Otro que es un bebito. มึงกลับด้วยกันเหรอ เดี๋ยวกูไปส่งก็ได้ เดี๋ยวพวกกูไปดูหนังต่อ ไปด้วยกันปะเรื่องอะไรอ่ะ หนังผีเรื่องใหม่ที่เพิ่งเข้าอาทิตย์เนี้ย
ะไปเปล่า ¿Van a ir los cuatro? ไม่เป็นไรอะมึงไว้เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ก็ได้ Ok. งั้นพรุ่งนี้นะเจอกันมั้ง El Win se paniqueó. มองหน้างานหมายความว่าไงเฮียคิดว่าผมจะเล่าเรื่องนี้เฮียกลัวผีขึ้นสมองให้พวกนั้นฟังเหรอเปล่าจริงๆมึงอยากจะไปดูหนังกับเพื่อนก็ได้นะไม่เอาอ่ะ วันนี้มีนัดกับทางชมรมมึงไปทำอะไรที่ชมรมทำอาหารวะก็นัดให้พามติวภาษาอังกฤษให้อะดินี่พามทำขนมรออยู่อ่ะสรุปมึงจะไปติวหรือไปยิงขนมมาได้ Se puede hacer ambas cosas. ¿Verdad? Oh my god, Tim. แล้วนี่มึงสอนภาษาอังกฤษเหรอจริงๆก็ปล่อยทุกวิชาเลยอ่ะจริงเลยนะมึงอ่ะเดี๋ยวก็หลุดทุนหรอกเพราะกลัวหลุดทุนนี่ไง Amo como Win lo regaña. O sea, lo regaña, pero a la vez no, ¿me entienden? O sea, miren ese tono suavecito จริงเลย en นะ su มึง voz. อ่ะ Ay, lo amo. เดี๋ยวก็หลุดทุนหรอกเพราะกลัวหลุดทุนนี่ไงผมถึงไม่ให้พามติวให้เนี่ยไปขึ้นรถไม่เมียกูขอขับเองกูขับเองกูนั่งรถคนอื่นขับแล้วกูเมาอ่ะไปช้านะรู้แล้ว Ay. Win. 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 Le invitó a su dormitorio para dormir. Le ofreció su camita. จริงๆบีพาเราไปส่งโรงแรมแถวนี้ก็ได้นะไม่อยากรบกวนอ่ะเกรงใจ แถวนี้ไม่มีโรงแรมหรอกอีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงอ่ะนอนห้องเรานี่แหละไม่เสียเงินเปิดห้องทำไมอ่ะนี่ตามสบายนะจะนอนบนเตียงก็ Oh. ได้ เพราะว่าเราไม่ถือ ไม่เอาอ่ะเรายังไม่ได้อาบน้ำงั้นเดี๋ยวขออาศัยโซฟานอนแล้วพอ Ay, estos dos son muy dulces. นี่เวลาเหลือแค่นิดเดียวน่ะทำไมไม่รีบนอน ขอเช็ดหน้าแป๊บนึงอ่ะนอนอย่างนี้ไม่ไหวอ่ะแต่สิวขึ้น นี่ไม่เหนื่อยเหรอนี่ขนาดเราเรียนอย่าง Usa เดียว lentes de อะยังแทบ contacto. ตายเลยอ่ะ เหนื่อย Lo ดิ mismo digo, ¿cómo puede con tanto? ไม่เหนื่อยเหรอ เหนื่อยดิแต่ทำยังไงได้อะ นี่อยากรู้มานานแล้วอะเวลาโดนคนแปลกหน้าขอถ่ายรูปนี้เป็นอัดปะ แรกๆก็อึดอัดแหละแต่เดี๋ยวนี้เราชินแล้ว Uy. แล้วทำไมไม่ปฏิเสธอ่ะ ปฏิเสธได้คนเดียวก็โดนเอาไปพูดแล้วไว้ยิงเรา Se ชิ le นแล้วว่า pasa. ช่างมันเถอะยิงแป๊บเดียวก็เสร็จ Mm. ไม่เกรงใจหรอกนะเหนื่อยมากเลยอะวันนี้ตอนซ้อมมอไซค์สนุกมากเลยนะ Oh. Ay, trajo algo para cubrirlo. No puede ser. Pi es muy dulce. Ay, no, cómo lo mira. Cierto, sí se iba a dormir porque se puso los lentes. กันดีนะ Oh. Habrá estado tan cansado que se durmió inmediatamente. Ay, no, se va a quedar viéndola. Mi vida. ¿Cuánto tiempo pasó? ¡Ay! ¡Ay! ¿Qué fue esa sonrisita? Tum, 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 tum. ¡Ay, esa melodía!
ambos son muy dulces y amables. Es que los dos son unas bolitas de masa. ขอบคุณนะไปก่อนนะบ๊ายบายบาบูบี้ Bumblebee. No sabía que Bumblebee era abejorro. ¡Ay, estaba despierto! Oh. Está a punto de morir. เป็นไรวะเนี่ย Se nos va, se nos va. Güey, prácticamente ya es su crush, ¿verdad? Tim también está cansadito. Estará durmiendo bien el muchacho. Habrá continuado con sus visitas nocturnas a Win. ¡Qué rico se besa! Ah, alto. No, es que Tim. หอม Tim es una máquina depuradora de comida. ใจคอจะเป็นของจริงๆดิโอ้ Es el talento de Tim. เอาอีเคเลยอ่ะข่าวนี่จริงๆเลย Farmacéutico. ถ้าตั้งใจทำเนี่ยไม่ยากหรอกว่าแต่นี่จะไหวใช่ไหมเนี่ยฮะอ่านไม่ถึง3 บทหลับ Oh, estaba estudiando y por eso se ก็เวลาติดตัวภาษา durmió. อังกฤษทีไรอ่ะหมอนปิดทุกทีเลยอะพัง Güey, en serio, a mí me pasa eso, pero con historia y con libros largos y pesados. Pero aprendiendo inglés, ช่วงนี้อาจารย์เขายิ่ง se สอบ buguea su ระวังเรื่องคะแน cerebro. นเก็บล่ะเดี๋ยวก็หลุดทุนหรอก Eso es โอ้โหเฮ cierto. วินเลยทำไมทุนนักกีฬาต้องดูคะแนนสอบด้วยอ่ะสอบถูกไหม Porque es una beca เดี๋ยวก็คะ y แน no น es สอบ una ด้วยอะ amenaza. Te están recordando porque lamentablemente así son las reglas. ก็เห็นพี่ดีบอกว่าพี่วินน่ะเรียนเก่งจะตายติวเพื่อนอยู่บ่อยๆอาจจะสอนเก่งกว่าเราก็ได้ไม่เอาอ่ะพี่วินไม่ Quizá con él no te duermes. พี่วินเนี่ยนะขี้แกล้งพามเนี่ยไม่รู้อะไรจริงๆเลยพี่วิน Tim ตัว sí, ดี Tim sabe ชอบ todo. กวนให้โมโหอ่ะเคยได้ยินปะที่เขาบอกว่าแกล้งเพราะชอบอ่ะ Siempre. แบบหาเรื่องแกล้งเพราะว่าอยากอยู่ใกล้ๆพามจะบ้าเหรอ มีอะไรปรึก Es ษา la regla de oro, sobre todo en IBL. แกล้งเพราะว่า Te falta, hijo, te faltan ver BLs. มีอะไรปรึกษาเราได้นะปรึกษาอะไรไม่มีอะไรให้ปรึกษานั่นแหละแล้วมีคนมารับยังวันเนี้ยไม่มีเอารถมา เดี๋ยวขับกลับเอง Ay, miren, tiene varios nadadores que supongo que son famosos. Ay, mi niño. Oh. เต็มหน้าเลย โอ้ยดูนะโตไปอ่ะ พี่จะเป็นนักกีฬาทีมชาติให้ได้เลย แล้วผมจะเป็นโค้ชให้ดูนักกีฬา Él también tenía ese sueño. แล้วผมจะเป็นโค้ชให้ดูนักกีฬา เฮ้ย ได้ไงอ่ะ เป็นนักกีฬาเหมือนกันนี่ โอ้โหไม่ได้เกินก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ แต่เราต้องอยู่ด้วยกันนะ สัญญาเลย สัญญานะ No puede ser. ไปไป ¿Fue ese mismo día o esta es una conversación que sucedió cualquier otro día en los que solían entrar a la piscina juntos? Bueno, no importa, duele igual. ฮัลโหล ว่ายังไง ช่วงนี้ไม่ค่อยโทรมาเลยนะ ¿Es su mami? แม่ทำอะไรอยู่ล่ะครับ ก็นั่งดูละครเรื่อยเปื่อยพ่อเขาบ่นถึง นู่นอยู่อังกฤษเลย
ทำเยอะอะพอกลับมาถึงห้องก็หลับเป็นตายแล้ว เอาไว้ผมแข่งเสร็จเดี๋ยวผมกลับไปหานะ จ้าเขานอนให้ลูกบ้างนั่นแหละ แล้วเรื่องแข่งเป็นยังไงบ้าง ถ้าไม่ไหวก็อย่าฝืนนะลูกนะ อ๋อ สบายมากแล้วแม่ เดือนหน้าผมมีหยุดยาว ไว้เดี๋ยวผมกลับไปหานะ ดีไว้แม่ทำน้ำพริกที่ลูกชอบไว้ให้ Oh, lo quiero mucho y no lo presiona. Es una relación muy bonita. Bro, me acabo de dar cuenta de lo que dijo su mamá. ¿Eso quiere decir que su hermano no está muerto? A ver, a partir de aquí me nacen dos teorías, o más bien tres, no sé. La primera es que el hermano no esté muerto, pero que algo le haya pasado, o sea, que de alguna manera eso haya afectado su vida. No sé, que esté con cierta parálisis o no sé, suena muy trágico, pero sé que la falta de oxígeno en el cerebro por un largo tiempo puede causar ese tipo de cosas o simplemente algo que le haya impedido continuar con sus sueños y por eso Wing, aunque él esté vivo, se siente culpable de haberle arruinado la vida entre comillas. La segunda opción es que sí esté muerto y como que a la madre le causó cierta locura postraumática y no sé, que de alguna manera ella aún piense que que su hijo está vivo. Sé que suena muy rebuscado, pero no sé, solo estoy lanzando ideas. Y la tercera es que simplemente se refiera a visitarlo como que a su tumba o algo así, pero dijo que posiblemente lo extrañaba, ¿verdad? No sé, suena como si hubiera estado hablando de alguien vivo, ¿me entienden? Cuéntenme ustedes qué piensan. No llores, no. Bebé, no.นี่โกรธผมอยู่หรือเปล่า ¿Por qué? ¿Por qué? Es la regla de oro. Si veo a alguien llorar, inmediatamente lloro. Inmediatamente y automáticamente lloro. Y sobre todo cuando lo hacen tan bien en términos de actuación. O sea, miren el dolor que transmite esa mirada, por Dios. Oh my god. Estoy amando mucho a Prem en esta serie. O sea, su desempeño actoral. Y aquí vamos de nuevo. Vuelve el perro arrepentido, con el rabo entre las piernas, el hocico partido. No sé qué tiene que ver, pero eso me vino a la mente. No, esta vez. O esta vez va a entrar sin tocar y con confianza. Para no despertarlo quizá. ¿Y cómo es que las habitaciones se abren así de fácil? No creo que sea así en realidad. Solo fue para la escena, creo. Ahí está despierto. Oh, no cerró la puerta a propósito porque sabía que iba a venir. Lloro. ¿Y por qué está
llorando. มึงจะมา Es que es muy แล้ว lindo. มาไหมล่ะ Y estoy muy sensible porque ya empecé a llorar. Y cuando yo empiezo a llorar ya no paro. มึงจะมาแล้วมาไหมล่ะ ¿Cómo supiste que me iba a echar seguro? นี่ยังไม่นอนเลยเนี่ยผมทำยังตื่นหรือเปล่าเนี่ยหลับไปแล้วเด็กดี La manera en que acaricia su cabeza. Y cómo lo mira, bro, ผมทำ bro. ยังตื่นหรือเปล่าเนี่ย La química entre estos dos. หลับไปแล้วเด็กดีเฮียเฮียไม่อยากรู้เหรอทำไมผมเป็นแบบนี้อะอยากรู้ดิ Pero voy a esperar a que estés preparado para อยากรู้ตอน contarlo. ที่พร้อมจะเล่า ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ ขอบคุณครับ เลิกขอบคุณกูได้แล้ว Es que eres un sol, güey. Ah. Yo sé que ya los debo tener เฮีย hartos con esto, pero es que Wing. Wing. Wing es el estándar. เฮียอะไรอีกจนว่าผมจะหายจากโรคบ้านี่เนี่ยเฮียเพิ่งมีใครได้ไหม Oh my god. Espera, ¿qué? ทีม No estar con nadie todavía. ¿La traducción estaba bien? ¿Se refiere a lo que me refiero? Digo, ¿se refiere a lo que pienso? ผมขอโทษเฮียถือว่าผมไม่ได้พูดนะ Ay. กูสัญญา กูจะมีแค่มึงเนี่ยจนถึงเมื่อไหร่ไม่รู้ จนกว่ามึงจะดีขึ้น จนกว่าจะมีคนที่ดูแลมึงได้ดีกว่ากู จนกว่ามึงจะเบื่อกูหรือจนกว่าอะไรก็ตาม กูก็จะมีแค่มึง Oh my god. เหมือนเดินขอเป็นแฟนเลยอะ ¿Cómo le dices a alguien que quieres que seas tu novio sin decirle que quieres que sea tu novio? Oh my god. Hasta que haya alguien que te cuide mejor que yo, dijo. จนถึงเมื่อไหร่ไม่รู้ จนกว่ามึงจะดีขึ้น จนกว่าจะมีคนที่ดูแลมึงได้ดีกว่ากู Bro, es que el amor que Wing le tiene a Tim es tan sincero y tan libre de egoísmo, ¿me entienden? Está incluso abierto a la posibilidad de que haya alguien en el futuro en la vida de Tim, porque bueno, ahorita su relación es como que bastante incierta, aunque Tim acaba de interpretar esto como una petición de que sean novios. Pero bueno, lo que les estaba diciendo, todo lo que quiere Wing es el bienestar de Tim. O sea, เหมือนเดินขอเป็นแฟนเลยอะแล้วถ้าใช่ มันจะมีคำตอบหรือเปล่าล่ะ muy en el fondo yo creo que sí, pero probablemente diga que no. Todavía. แล้วเนี่ยล่ะถามผมจริงหรือเปล่า
my god. Ambos aún tienen tantas inseguridades por dentro. Y está bien que se den su tiempo para tomar ese paso. Para dar ese paso. Bro. Mi corazón. ตื่น Ay, Dios mío. ตื่น Cada noche de estos dos juntos me hace llorar y mueve un montón de sentimientos encontrados en mí. Y luego al día siguiente en la mañana son un dúo demasiado gracioso y caótico. นี่มาทำงานห้องผมเนี่ย No estás en tu habitación. นี่ห้องกู ว่ะโอ้ ไปลุกมา โอ้โอ้ มาแปรงฟันได้แล้ว บอกว่าโอ้ยอืม Ay, le dejo el cepillo preparadito. Bro. Bro. Basta de crearme falsas expectativas, por favor. ทูมึงจะดีขึ้น Necesito que alguien haga un edit en el que digan, no se dice te amo, se dice... ¿Me entienden? เขาก็ทำกับทุกคนแบบนี้ในทีม Ay, หวัง no. อะไรอยู่วะเนี่ย โอ้ย Ay, mi vida sigue pensando que es un amor unilateral. ของเป็นประโยชน์อ่ะ กินเป็นใช่ป่ะ กินเป็นทุกอย่างอะไร Todo เงี้ย lo que pueda meterse a la boca, él lo va a comer. Créeme. ของเป็นประโยชน์อ่ะ กินเป็นทุกอย่างอะไรเงี้ยวันดีคืนดีอะมันจะกินเฮียเข้าไปด้วยระวังไว้เถอะ Como si no lo hubiera hecho ya. ใครเนี่ยกินโอ้ยเฮียเจ็บนี่มึงโง่เลยเนี่ย ถ้าโง่แล้วน่ะ เดี๋ยวกูทำให้ฉลาดเอง Ah, lo dice porque el golpe le mató una de las pocas neuronas que ella tenía. ขอบคุณนะครับ Oh, มึงกำลังด่ากูทางสายตาอยู่ la mirada que juzga. มึงคิดว่ากูทำแบบนี้กับทุกคน ถูกไหม Diablos, ¿cómo lo supo? เนี่ยจะพูดอะไร ถึงกูจะใจดีไปทั่วนะ แต่กับมึงมันไม่เหมือนกัน เนี่ยจะพูดอะไร เรื่องเมื่อคืนที่คุยกันอะกูไม่ได้ละเมอ แต่กูขอเวลาหน่อยแล้วกัน Ok, ok, ok. เนี่ยทำอะไรก็เชิญนี่ Se lo está aclarando. กินได้แล้วจะได้ไม่ไป Oh, de alguna manera esto me deja más tranquila. Que le haya aclarado que lo único que necesita es tiempo. เฮ้ยไข่กู Era. อร่อย เด็กยักษ์เลย
Un cerdito demasiado precioso. Ya hasta se baña aquí. ให้ค่าเช่าตู้ Ya hasta tiene su ropa ahí. O se va a robar su ropa. ให้ค่าเช่าตู้เสื้อผ้าดีไหมเนี่ย เรื่อย La escena de la corbata. นี่ผูกในไทยเองเป็นยังไง ยังไม่เป็นอ่ะเฮีย ปกติก็ให้พาผูกให้อ่ะ สะดวกดี หนูสอนให้ จะไหวเหรอ นี่ก็ให้พามสอนให้ตั้งหลายทีแล้วนะเฮีย หนูผูกไม่เป็นเลยอะไม่ไหวก็ต้องไหว มาเดี๋ยวกูสอนให้นี่ Si esta vez aprende, ya sabemos lo que va a funcionar para sus clases de inglés. Ay, no, es que con semejante inspiración ahí atrás. Cualquiera. Aunque no, algo me dice que no va a prestar atención a nada de lo que diga y solo se va a concentrar en mí. Y en que tiene su respiración justo al lado de la oreja. Ay, tú qué bonitos se ven. Bravo. Bravo. เสร็จละง่ายนะ เมื่อวันหลังลองหัดผูกเองบ้างจะได้ไม่ต้องไปกวนเพื่อน รู้แล้วนะ Sí. Oh. ไปได้แล้วยืนยิ้มเลยอยู่คนเดียว รู้แล้วนะ Está apreciando su corbatita hecha por ti, déjalo. Ay, la famosa casa. เนี่ย Esa famosa casa que también ha sido testigo de tantas cosas. Los muebles, especialmente esos muebles. มึงกลับเหรอทำไมมึงกลับอ่ะ ที่โรงแรมมีปัญหา ก็เลยต้องอยู่เคลียร์ แล้วนี่จะไปโรงเรียนปะจะได้รอไปส่ง เกียร์ไปนอนเถอะ เดี๋ยวไปเองละ นี่แกเพิ่งกลับบ้านเหรอ ที่โรงแรมมีปัญหาไม่เว้นวัน แต่แกก็ยังออกไปตะลอนได้สบายใจ พ่อครับ คือเฮีย ¿Qué parte de acaba de llegar? ที่โรงแรมมีปัญ Bueno, หา ni ไม่เว้น siquiera le pregunto por qué está แต่แกก็ deduciendo ยังออกไป cosas. ตะลอนได้สบายใจ พ่อครับ คือเฮียเขา เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับแกหุบปากไปวิว พ่อจะด่าผมก็ด่า อย่าไปพานใส่คนอื่น แกนี่มันไม่ได้เรื่องเลยจริงๆนะ Usted quiere pelea, ¿verdad, señor? ฉันไม่ได้เอาไว้ใจปล่อยให้แกดูแลสุกี้ตั้งแต่แรกถ้าแกเกิดมา แกไม่เคยทำให้ฉันภูมิใจสักวันหนึ่ง Bro. Bro. แบบนี้ Cada día lo entiendo más, la ถือว่า verdad. สำเร็จสิครับเพราะผมตั้งใจให้เป็นแบบนั้นไงวันไหนที่พ่อภูมิใจในตัวผมอ่ะ จะเป็นวันที่ผมเสียใจมากที่สุดเลย ผมไม่เอาไหนได้มากกว่าที่พ่อเห็นนี่ รอดูด้วยนะครับ เฮ้ยเฮียไปไหนบอกไปเรียกมัน มันอยากไปไหนบอกมันไป พ่อเผื่อพ่อไม่รู้นะ ที่อาว่าสหายไปทั้งคืนน่ะ ก็เพราะไปจัดการปัญหาโรงแรมของพ่อไง Ah, pero el señor no se le ocurrió escuchar o preguntar ก็เพราะไปจัดการปัญ ni หา por โร un งแรมของ minuto. พ่อไง ผมเคยสัญญากับเฮียวินไว้นะ ว่าถ้าโตขึ้นน่ะ จะช่วยกันดูแลโรงแรม แต่ตอนเนี้ยขอให้มันจริงไปเลยเร็ว ผมอยากจะรู้ว่าถ้าพ่อไม่มีโรงแรมนั่นน่ะ
พ่อจะกลับมาเป็นพ่อคนเดิมของผมเปล่า Así que sí hubo un tiempo en el que él realmente fue un buen padre hasta que llegó ese negocio. ขอบคุณนะเฮียที่มาส่ง เฮียวันนี้ผมนอนกับพามนะเฮียเอารถกลับไปก่อนได้เลย ตั้งใจเรียนล่ะ รู้ใช่ป่ะวันนี้ชมรมหยุดอ่ะรู้ว่าน่าเฮ้ยสายเนี่ยผมไปแล้วนะเฮียไปเจอกันลืมขอบคุณที่ปลูกเด็กไทยให้นะพ่อไอ้ทีม Papi, le acabas de hacer papi, pero ไอ้ทีม esta vez dijo po, o sea, papá. ¿Por qué cuando es papá lo traducen como papi y cuando es papi lo traducen como papá? Ya saben a qué serie y a qué episodio me refiero. ไอ้ทีม ไปแล้วบ๊ายบายเฮียเจอกัน Quizá es Will. มีอะไรโทรมาแต่เช้าเชียว Supongo que le está avisando lo que pasó. มาหาคุณนี่เรื่องใหญ่เลยดิ ระดับเอวิว Ah, no, fue ผม igual. ไม่ได้ปล่อยให้มึงรู้เรื่องเองหรอกใช่ปะ เมื่อเช้ามันโทรมาเสียงเหมือนจะร้องไห้อะทะเลาะกับพ่อหนักเลยเหรอ ก็ปกติอะชินว่ะ ถ้ามึงชินจริงมึงไม่มาหาคนนี้หรอกเฮีย กูทำอะไรมันไม่เคยพอสำหรับเขาเลยว่ะ พยายามแค่ไหนทำดีแค่ไหน มันก็ไม่เคยพอ กูอยากรู้ ว่ากูต้องทำแค่ไหนมันถึงจะดีพอสำหรับเขาวะ กูเหนื่อยวะเชื่อโคตรเหนื่อยเลย Ay, mi vida. กูขอโทษว่ะช่วยอะไรไม่ได้เลยอะ เฮ้ยไม่ใช่ความผิดมึงหรอก แล้วนี่เดี๋ยวเฮียไปไหนต่อ Yo que él me voy a trabajar a un lugar en el que sí aprecio mi trabajo. Pero sé lo importante que son los lazos familiares por allá, por las tierras tailandesas. ไม่ใช่ความผิดมึงหรอก มีอะไรก็โทรมาแล้วกัน หรือว่างๆก็มานอนหอบ้างก็ได้ หอมึงอะนะ เฮ้ย นอนได้เหรอวะ นอนได้ดิเฮีย ¿Por qué? ทำไมอะ Porque no, exacto. ก็ไม่รู้ เผื่อเป็นที่ประจำของใครเขาหรือเปล่า พูดไปเรื่อยว่ะเฮียพี่วิน มึงไม่ขึ้นเรียนเหรอวะ ¿Empresa? กำลังจะไปอะเรื่องมาทำอะไรตรงนี้อะอ๋อ Oh my ตื่ god. นสายอะเนี่ยกำลังจะวิ่งละ Oh my god. ¿Cómo es que no reconocen sus voces? กูตื่นสาย Si อะ prácticamente es lo que más escuchan todo el día. ต่อหน้าไอ้ตอแหลงนะมึงอะ Aunque bueno, Nah, por el muy teléfono la voz se distorsiona un poco. นี่เฮียว่าพี่ชายกูเฮียน่าจะตุนเพื่อน ว่านวินบิว Lo conectó, ชื่อคุณจังวะ lo conectó. ได้ยินที่ไหน Él sí lo reconoce. Por eso lo miraba así. สวัสดีครับเฮียว่านสวัสดีครับ งั้นเดี๋ยวกูกลับก่อนแล้วกัน Él sí lo reconoció. มีอะไรให้โทรมา ได้ ไว้เจอกัน No. Ay, qué bonito cruce. Chagan. Qué bonito cruce. Me dio algo. Uy, esa mirada. Esa bendita mirada. Uy. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Con vueltita y todo. Miren, se dio una vuelta de 360 grados. Win tipo, ¿qué está ยิ้ม pasando? อะไรมึงวะเปล่าใครยิ้ม
นี่มึงอะมาทำอะไรที่มอ มันทะเลาะกับพ่อมา เรื่องเดิม เรื่องเดิมๆอะไรของมึงวะ ๆนั่นดิ พูดไปเรื่อย แต่ครั้งนี้กูว่าน่าจะหนักกว่า ปกติมันก็ทะเลาะกับพ่ออยู่แล้ว แต่ครั้งนี้เฮียแม่งดูซึมไปเลยอะหรือวะ Ay, mi vida es que ese tipo de ambientes y ese tipo de padres tóxicos y ese tipo de comentarios te van hundiendo el autoestima cada vez más, más y más. Por eso es importante salir de ahí. หรือวะและเฮียแม่งก็เป็นคนไม่ชอบเล่าอะไรให้ใครฟังด้วย เหมือนมึงอะ เหมือนกู รู้ดีนะมึงอ่ะ ทีมใกล้ถึงรอบคัดตัวแล้วใช่ไหมสู้ๆนะ เดี๋ยวมันแข่งจริงเราจะไปเชียร์ เราไปด้วย จะไปเชียร์เรา Estos tres, หรือไปให้กำลังใจใคร นั่นน่ะสิ ambos. กับพี่พลึกเนี่ย ถึงไหนกันแล้ว ถึงไหนเลยเล่าก็แค่คุยกันเฉยๆเอง เหรอ Así empezaron esos dos de al lado. ต้องไปร้องเลย Nada más digo. น้อยหน้ากันที่ไหนที่บอกว่าจะไปเชียร์เรา เชียร์เราหรือพี่ดีนเมื่อกี้ได้ยินชื่อพี่หรือเปล่า วันนี้พี่ไม่ได้เข้าชมรมอะไปกินข้าวกันนะ แต่ว่า Uy, วันนี้ ahora sí voy a tener que ผม decidir. นัดกับทีมมาแล้วอะครับว่าจะ Pero กลับด้วย supongo กัน que เฮ้ยไม่เป็นไร เรากลับเองได้ พาไปกับพี่ดีเลย แต่ว่าเพื่อนผมเลยนะครับพี่ดีไป pero lo entregó así. เจอกันนะ บ๊ายบาย En realidad supongo que Tim no quiso hacerlo escoger จะกลับเลย y ปะ lo envió con Dim. Ay, estos dos. Ay, แล้วนี่จะกลับเลย la ปะ nueva serie de esos dos me va a matar de la intriga. แล้วนี่จะกลับเลยปะ ยังอ่ะ อยากซ้อมสักรอบสองรอบก่อนใครแข่งวะเนี่ย แต่ชมรมมันปิดแล้วไม่ใช่หรอ เดี๋ยวเราไปดูก่อน ถ้าไม่ได้ล็อกก็ได้อยู่แหละ งั้นไว้เจอกันพรุ่งนี้ หายไปทั้งวันเลยนะ งานเยอะเหรอครับ วุ่นวายนิดหน่อย เสียงดูเครียดๆทะเลาะกันที่บ้านอีกแล้วเหรอพี่ สูรู้จังวะ เอ้าพี่ถามว่าเป็นห่วงปะ แค่ฟังเสียงนี่รู้เลยเหรอว่าเป็นยังไง ผมมีอะไรจะบอกอะ วันนี้กู No creo que se lo diga. แต่มึงบางทีแม่งก็ไม่ไหวว่ะ Sobre todo sabiendo que mientras no lo conozca es cuando más se abre hacia él. บางทีแม่ง พี่ก็ลองระบายให้คนอื่นฟังดูบ้างสิ น้องพี่ไง รู้ได้ไงว่ากูมีน้อง ก็พี่เคยเล่าให้ผมฟังไง พี่ลืมแล้วเหรอ น้องกูเป็นผู้ชอบคิดมากอะกูไม่อยากให้มันเป็นห่วงส่วนคนเล็กยังเรียนมัธยมอยู่เลย ไม่อยากให้มันไปคิดเรื่องอะไรพวกนี้มีแค่มึงอะที่กูเล่าให้ฟัง รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยเนี่ย Las dificultades de ser el hermano mayor. กูจะเล่าให้มึงเครียดไปพร้อมๆกับกูนี่แหละ มาเลยพี่เต็มที่ครับผม แล้วนี่จะเข้าเกมได้ยังชวนคุยนั่นแหละ ใครกันแน่ที่ชวนคุยอะ มึงย้อนหัวไอ้เด็กเบส ไม่ครับหนึ่งเลยปะล่ะ Oh. Dijo que iba a practicar, ¿verdad? Se prendieron las luces para él. Es tan valiente de su parte haber llegado tan lejos nadando, aún sufriendo lo que sufre cada vez que está a punto de entrar al agua.
¿Otra vez? ¿Es un calambre real o es un recuerdo? O es un calambre mental, por así decirlo, que se originó por el recuerdo, o más bien el calambre está haciendo que se acuerde de eso. ¡Oh my god! ขี้เกียจอ่ะ ไม่ได้ เราต้องวอร์มร่างกายก่อนเพราะเดี๋ยวพวกเราจะจบวันนั้น โตไปอ่ะผมจะเป็นนักกีฬาทีมชาติและผมอ่ะจะเอาเหรียญเงินมาฝากแม่ อ้าวทำไมหวังแค่เหรียญเงิน ก็เหรียญทองอ่ะเป็นของพี่แล้วไง Alguien va a venir a salvarlo, ¿verdad? Hay una escena, creo que es Wing. Hay una escena de esto en la intro, ¿verdad? Por eso no me preocupo. Ay, pero mi vida. Y sí. ที่มึงเคยบอกว่ามึงไม่เคยให้อะไรสำคัญกับชีวิตมึงเป็นน้ำลายตัวเองแล้วเหรอ ว่ากูกับมันเกินเลยไปหน่อยแล้ววะกูไม่อยากเริ่มรักใคร Ay, no. เนี่ย No, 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 no. No, Wing, no, Wing, no, Wing, no. Ay, bro, no, lo que me dolió escuchar esas palabras, o bueno, leer esas palabras. ว่ากูกับมันเกินเลยไปหน่อยแล้ววะ Se ha pasado un poco de la raya. Un poco, ¿tú crees? กูไม่อยาก Me enoja y a la vez me da pena por él porque sé que él también tiene sus propias razones para tenerle miedo a amar. Pero que lo trate así. O sea, supongo que va a decidir alejarse. Ay no, vinieron a hacer bulla a estas horas. Pobre mi team. Para aclarar, porque por ahí algunos pensaron que no había visto el side story del episodio pasado, pero sí lo vi, solo que olvidé poner los emojis en la pantalla justo en esa parte y copyright, me cayó copyright y tuve que eliminar esa parte. เฮียไม่แต่เมื่อไหร่เนี่ย ประชุมยังไม่เสร็จใครอนุญาตให้บอกก่อน ก็ผมหิวน้ำอ่ะ ขอกินนิดเดียวจริงเดียวเองเนี่ยนะ ได้ แต่ต้องแลกกับ ไม่เอาอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็มีคนมาเห็นหรอก ก็แล้วแต่ อืม Ay. Creo que sus labios ni siquiera tocaron su mejilla. Ay. Chicos, la siguiente semana se nos viene la sufrición. ¿Por qué? ¿Por qué? Después de que Wing acaba de decir que siempre tendrá solo a Tim. O sea, pase el tiempo que pase lo que pase. Aunque eso yo sé que en realidad no está cambiando, pero oh my god, lo entiendo, pero a la vez me enoja un poco porque mi team, él se está ilusionando cada vez más y más y más, al igual que yo. Pero bueno, supongo que es un proceso que tiene que pasar inevitablemente para que pueda realmente darse cuenta de lo que quiere y cuánto quiere a Tim y si está dispuesto a correr el riesgo por él o no. Pero bueno, chicos, otro episodio que amé mucho, de verdad me gusta, como ya les dije, el ritmo y el desarrollo que le están dando como que paso a paso a los sentimientos de los chicos. Además de eso, ambos están haciendo un trabajo de actuación increíble y les puedo decir que su química es preciosa.
preciosa. Supongo que también tiene que ver todo el tiempo que ya tienen juntos. He estado siguiendo mucho de la relación entre Prem y Boom. No es que sepa todo lo que hacen cada día ni nada, pero he visto muchas cosas sobre ellos, así como de muchos artistas a los que sigo y que me gustan. Y en ellos he visto realmente la evolución en su relación. Sé que Boom al principio fue bastante difícil para él. El muchacho tenía ciertos problemas relacionados con su salud mental, y bueno, la verdad a este punto siento que Prem apareció como un angelito para ser ese rayo de luz que guíe su vida, ¿saben? Entonces los aprecio mucho, aprecio mucho su relación, y ver aquí brillar el reflejo de todo eso es realmente muy bonito. Y pues nada, chicos, aquí dejo esto porque ya es tarde y la verdad estoy bastante cansadita. Cuéntenme ustedes qué les pareció el episodio, yo como siempre los estaré leyendo. Y bueno, chicos, esto ha sido todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado. No olviden darle la manita arriba y suscribirse si les gustó el video. Si les gustó mucho, ya tienen el botón de super gracias activado por si quieren colaborar con el canal. Obviamente solo si así lo desean. Ya los estaré viendo en un próximo video. Bye. Los quiero. No olviden seguirme en Instagram.